Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini kita turun lagi ke Banda. Jadi hari ini kita nangkap ikan di Banda ko, kawan-kawan. Oke, tetap ikuti kami terus. Dan jangan lupa like, komen, dan subscribe Penjelajah Minang. Wih, tu ikan gila. Banyak dari kecil dah. Nah, Pek. Buang. Tu tiang. Oh. Ikan ruan. Masai. Mari ya. Oke, mantap. Kok masak beko, kawan. Lingkek iyo yo. Ikan eh. Saketek lah. Masuk, kawan. Dapek. Tu bawah mangga tu, Dit. Itu tu, bawah itu. Dia senyap lah. Oh. Turun kati tu dia. Dia. Di beko baru putar baliak. Banyak lari kati. Oh, dingkek kawan lah. Ini kodong ah. Mantap. Lumayan tak? Lumayan. Ah. Lumayan. Baru masuk tu. Tau muko, Dit. Ha, taketek tu. Tuh, banyak ah, kinyo. Kinyo ah, tumpuak sadang, Dit. Nah. Itu. Mantap. Ko, siko. Ah, tu eh, tu eh. Ah. Hop. Lumayan. Hop. Top. Lumayan. Tu gudang sakonyo ya. Udang. Lumayan. Ah, kana. Kana deh. Alhamdulillah. Banyak sudah. Kana? Pek. Dak tangguak tangan deh. View-nyo mantap, kawan-kawan, nah. Gunuang Sago, Gunuang Marapi. Banyak kan lompek-lompek. Lebih. Sabanta lu, ha, lah banyak. Oke, next. Untuk makan nanti malam. Nah, pek dah. Ah, saya taraso. Bang, ni. Iyo. Iyo. Ikan nila. Op. Tangkapan kita lumayan. 1 sekilo. 1,5 lah. Mantap. Bawa goreng malam, kawan. Oh, nila. View-nya bagus. Kita lumayan. Ish. Mantap. Lumayan ya. 2 kilo.